Naniko tinggi si mampai. Tu apa tu lewe ni? Entah sia tu lakinya. Kau indak benar dapat memakai sama tagak lah jadi jual. Dicari dia berkapit tangan, ambo menjujui telingo. Tetapi tak sudah makan mencelesai tunjang naniko. Terumpayu terlampau tinggi, naniko bentuk biduk di taluk bayu. Nyampang kok langsung dengan kini biarlah kain seperlu lusuh. Allah ini pone piti 50 dah dapat dah wala. Itulah. Apa cek keratan kalau? Ayo tu kan. Oh iya belum tahu kudo. Nambah kandai asamo diwarioi manga diundang murang gilune manga diundang murang gilo Dura bapak Jawa. Olai bana de dia abakaus kaki oi nasabala la ilang pulo ne oi sabala la ilang pulo oi tinggal di jando na barana limu iyalah maki le di deh. Ya lu jadi lu tondong. Emlia, akhirnya sayang. Ala gua layang. Atuh, Kalau lah kena montok tak tu sebentar lagi lu ilaki le. hoyaki hala na 50 tadi uniai larok jamenyo manantinyo larok jamenyo manantinyo lepong siti olah merah puluh Tentang iko indah balaki kalau tu sangka kaden baone paunian durian ranca juga Hoi janam buah uni nyoba oni ai oi pai lo baru uni di bawah aja uni ai kapai lo baru uni disuruh hanya lalai oi ma isan nan buru oi badan kete oi baju kok gadang penonton oi sabantuk badut di bukit tinggi nema sabantuk badut di bukit tinggi oi itu cacek cinta di oi bakanda samo di bori odek tarik odang malamku lali 5 tahun indak babi ini tio bacewek nama putu itu Allah rupa bunanya deh mengah apa
Makasih ya. Ndak bengi laki juga. Tapi itu laki ya. Ah? Kok monggo nyampe ko kepada ganti yang wa. Kemacara mak sunelelo. Tanggal 45 ke Malaysia mah. Bulanan na balik. Terima kasih banyak. Oh sia nang punya dosa nak, nang punya bini beri maaf banyak-banyak deh. Itu sekadar hiburan dari orang gila.